Lo que más me enorgullece es mi hijo, que tiene 3 años, que bueno, tiene 3 años y ya se subió a 4 escenarios conmigo. Y bueno, ese es el mayor orgullo que puedo tener, ¿no? Gracias a Dios pudo venir mi señora, la voy a tener en la tribuna, y eso me da mucha fuerza, pero mucha fuerza. Ya tengo ganas de subir y romperlo. Creo que voy a marcar un estilo nuevo. A mi hijo y a mi señora, para ellos dos va el tema. Ahí está tu hijo, ¿eh? Ahí llegó. Sí, sí. 21 años, ¿no? 21 años. Es chico todavía. Toda la vida por delante. Si eres como te imagino, no tengo modo de escaparme. Tu cuerpo es como un remolino y no hay conjuro que me salve. Si eres como te presiento, estoy perdido en este cuento, porque sospecho que eres de miel por afuera, de fuego por dentro. Roja boca, boca loca, roja boca, manantial de besos, dulces besos se desbocan y al desearte me mantienen preso. Roja boca, me provocas y de pronto siento que me muero. Me parece que esa boca está a un paso de decir te quiero, está a un paso de decir te quiero, está a un paso de decir te quiero. Muchas gracias. Muchas gracias, un placer. Buenísimo, maestro. Muchas gracias. ¿Cómo estás? Bien, ¿Tu bien, nombre? disfrutándolo. Germán, Stafolani. Germán, nosotros también. Yo particularmente lo disfruté muchísimo. Una gran canción. Muchas gracias. Y tu voz, maravillosa, la verdad. Cuando fuiste arriba, impecable. Sinceramente, muy bien. Me alegro que la Sole se haya dado vuelta para elegirte, porque eso significa que vamos a poder disfrutarte mucho tiempo más. Bueno, muchísimas gracias. Felicitaciones. Gracias. ¿Cómo va, Germán? Bien, bien, muy bien, gracias. ¿Todo bien? Gracias. Pues la verdad que tenés una voz muy versátil a mi modo de ver. No solamente podrías cantar este tipo de canciones, que es folclore melódico, le decimos nosotros, pero podés cantar muchas cosas. Me gustó que es un tema que hacen los Nocheros muy bien, que son 4 voces y es todo un desafío cuando uno elige cantarlo así solo. Matizaste, la verdad es que me convenciste, así que Bueno. gracias a Dios no tengo que competir con nadie. ¿Eh? Gracias, de corazón. Solamente está en vos decir, ¿te quedás conmigo o te vas? Nada más. ¿Eh? No tenés muchas opciones. Me ¿eh? recontra quedo, Sole. Conmigo y Jeremías, ¿no? Porque Sí. te voy a dar un beso. ¿De dónde sos? De Las Rosas, Santa Fe. Bueno, encima vivimos cerca. Vivimos Podemos cerquita. ensayar en casa. Me queda Obviamente. más cómodo, en Dale, Arequito. Bueno, dale, saludos a Las dale, Rosas. dale. Gracias, Germán. Gracias, gracias. Grande, Germán.